Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadun nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami' ikhwanihi wal anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa jami'i musannifil kutub wa syarihiha wa khususan ila man ajazana ilal muntaha syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu hadhihi utawi iki iku cerita fi mu'jizati sayyidina Isa ing dalem mukjizate bendoro kita rupane Isa, Nabi Isa alaihi salam, wa khiyanatin nisa ilan cidrone wong wadon. Hukia den critakake apa anahu temen setuhune kelakuan iku kana ana iku lirajulin keduwe wong lanang ning Bani Israil kang sangka Bani Israil sapa zaujatun wong bojo wadon min ajmali nisain kang sangka ayu-ayune wong wadon fi zamaniha ing dalem zamane zaujah wa huwa utawi rajul iku murimun wong kang banget demene biha kelawan zaujah. Famatat mongko mati sapa zaujah, fala zama mongko netepi sapa rajul qabroha ing kuburane zaujah zamanan ing dalem zaman tawilan kang suwe. Jadi di situ ada cerita di zamannya Nabi Isa, di umatnya Bani Israil, berarti ada seorang laki-laki punya istri cantik ulala, cantik pokoknya luar biasa, cantik di zaman itu, cantiknya luar biasa, entah mirip Cleopatra ataukah mirip Madonna atau mirip Marilyn Monroe. Kita nggak tahu, yang jelas infonya wanita itu adalah wanita tercantik di masa itu. Nah, sang suami sedih luar biasa, kecintaan pada sang istri luar biasa, istrinya meninggal. Sebagai kecintaan seorang suami pada istrinya yang meninggal, maka sang suami itu pilih tinggal di kuburannya almarhumah istrinya. Pada waktu itu di masa yang sangat lama, jadi tinggal hampir 40 hari kira-kira. Wis turu ki nang ndure kuburane bojone. Ini kan sudah overdosis ini saking cintanya. Wah. Kemudian gimana kisahnya? Nah, kita lanjut. Famarra mongko liwatan alaihi ing atase rajul sapa sayyiduna Gusti kita Isa rupane Nabi Isa alaihi iku muga ing atase Nabi Isa assalam utawi rupa keselamatan. Faro'a mongko ningali sapa Sayyidina Isa hu ing rajul ya beki hale nangis sapa rajul faqala mongko ngucap sapa Sayyidina lahu maling rajul ma utawi apa iku yubeki nangisake apa ma ka ing sira. Ma yubeki ka ngoten niku kafe kakean niku. Nah, jadi suatu saat ketika dia di atas kuburan istrinya, lewatlah Nabi Isa alaihissalam. Dia melihat laki-laki itu menangis terseduh-seduh di atas pusara sang istri yang cantik ulala tadi. Wah. Kemudian ditanya sama Nabi Isa, apa yang menyebabkan engkau menangis begitu, wahai pemuda? Gitu. Apakah kamu jomblo atau bagaimana? Ini pertanyaan. Fakoso mongko nyeritakake sapa rajul alaihi ing atase Isa khabrahu ing kabari rajul. Faqala mongko
takon sapa Isa atuhibbu ana ta demen sapa sira an uhiyaha ing yen to nguripake sapa ingsun ha ing zaujah laka maring sira. Waduh, jenenge nabi ya. Jadi waktu itu yang laki-laki galau sambil tiduran di pusara sang istri, ketahuan Nabi Isa, ngapain bro, nangis gitu, kayak anak kecil aja lu. Apa yang menyebabkan menangis? Diceritakan bahwa saya itu punya istri yang cantik, yang saya cintai, dia sudah meninggal dan itu padahal paling cantik. Dulu rebutan sama teman-teman, dia yang paling cantik, akhirnya yang dapat saya. Setelah dapat saya dia malah meninggal gitu, nggak tahu kenapa. Akhirnya setelah diceritakan itu ada usulan dari Nabi Isa. Usulnya gini, kamu mau nggak kalau istri kamu saya hidupkan kembali untuk kamu? Jawabannya apa? Qala na'am. Qala jawab sopo rajul, na'am nggih. Jelas nggih no. Wis dan uripno ngoten. Fata amoko nyembadani sapa Isa alaihi salam sahibal qabri nimbali. Fata amoko nimbali sapa Isa alaihi salam sahibal qabri ingkang duweni kuburan fakharaja mongko metulahu maring fakharaja mongko metulahu maring rajul sapa abdun kawula aswadu kang ireng rupane. Wanaru utawi geni iku takhruju metu apa nar min mana khirihi sangka bolongan irunge abdun wa ainaihi lan mata lorone abdun wa mana fidihi lan pira-pira dalan neruse abdun. Faqala mongko ngucap sapa abdun aswadu la ilaha ora ana pangeran iku maujud kang wajib disembah illallahu kejaba Allah. Isa utawi Nabi Isa iku ruhullah ruhe Gusti Allah. Faqala mongko ngucap sapa ar-rajulu wong lanang ya Nabi Allah duh nabine Gusti Allah. Laisa ora ana apa hadal qabru iki kuburan ai zaujati tegese bojoku bal huwa balik utawi ghairuha balik utawi bal huwa hadza bal huwa balik utawa kubruha iku hadal kubri wa asyara lan paring isyarah sapa rajul ila qabrin wa asyara lan paring isyarah sapa rajul ila qabrin maring kuburan akhara kang weneh. Jadi ketika dibangkitkan itu tanda salah kuburan. Jadi selama ini sing ditangisi paling yo kuwi ngoten kan. Jadi kemudian manggil, pemilik kuburan ini, ayo keluar dari kuburanmu. Tiba-tiba kuburan itu terbuka dan keluarlah hamba yang warnanya hitam. Ada api yang keluar dari lubang hidungnya dan dari matanya dan dari peralatan onderdilnya semuanya yang lubang itu keluar darah. Jadi kayak lagi pengen ngelas gitu. Masya Allah. Terus kemudian mayit yang barusan dihidupkan itu malah la ilaha illallah Isa ruhullah. Kemudian laki-laki kaget, Nabi untuk kuburan iki, paling sing sebelah iku lho. Oke, Pakola monggo ngucap sapa Isa Nabi Isa lil aswadi maring wong kang ireng kuwi mau irji baliyo sapa sira maka anaka. Dadi mayite urung dibalekno iku. Maka anaka ing panggonan sira. Fasakota mongko runtuh, fasakota mongko jeblok sapa aswad mayitan halimati. Fawaro lan nguruki sapa rajulhu ing aswad aturaba ing lemah tsummal tafata nuli noleh sapa rajul ilal qabri maring kuburan al akhari kang weneh waqala tsummal tafata nuli noleh sapa Sayyidina Isa
ilal qabri maring kuburan al akhari kang weneh wa qala lan ngucap sapa Sayyidina Isa kum jumeneng sapa sira ya sahibal hadal qabri wong kang duweni kuburan iki biidznillah kelawan idine Allah fangsyak mongko dadi sigar apa al qabru kuburan wa kharajat lan metus minhu saking hadal qabri sapa imraatun wong wadon tangfudu kang ngipat-ngipatake aturaba kang ngipat-ngipatake sapa imroah aturaba ing lebu anrok siha sangka sirai imroah faqala mongko ngucap sapa ar-rajul wong lanang hadhihi utawi iki mar'ah iku zaujati bojo ingsun ya ruhallahi he ruwe Gusti Allah faqala mongko ngucap sapa Isa khudha khud ngalapo sapa siraha ing imroah fa akhudha mongko ngalap sapa rajul ha ing imroah wang sorofa lan bubaran sapa rajul fa adraka mongko tetemu fa adraka nemokake hu ing rajul apa annaumu turu fil waqti ing dalem saknalika. Jadi ceritanya ketika salah kuburan, jadi kamu pemilik kuburan bangun, ternyata yang muncul adalah orang hitam sambil berkata la ilaha illallah Isa ruhullah. Orang yang request tadi yang yaitu sang suami, oh tuh iki bojoku tuh iki sebelah iki lho, oh ya wis akhirnya ya wis saiki mati delep. Jadi diperintah mau anut mayitnya, langsung tidur mati lagi dia. Kemudian yang sebelah, hei kamu pemilik kuburan, bangkitlah, bangun. Tiba-tiba ada wanita cantik ulala yang rambutnya kena debu sama kena lempung sambil dikipat-kipat. Ini dikepet. Wah, akhirnya sang laki-laki, oh ya ini istri saya gitu. Ini istri saya. Oke. Kalau ini istri kamu, ya sudah. Sekarang ambil dia, bawa dia pulang. Nah, tiba-tiba dalam kondisi pengen pulang, tiba-tiba sang laki-laki alias suaminya itu tertidur. Ngoten. Faqala mongko ngucap sapa rajul laha maring zaujah ini setuhune ingsun iku kotalani iku teman-teman wis mateni ni ingsun apa asahru melek bengi ala qabrika ing atase kuburan sira wa uridulan ngarepake sapa ingsun an akhudha ing yen to ngalap sapa ingsun li maring ingsun li keduwe ingsun rohatan ing ngaso. Oh jadi gini, saya itu ngantuk berat berhari-hari saya melek bengi di sini di sebelah kuburanmu dan aku ingin istirahat sejenak. Faqalat mongko ngucap sapa zaujah lahu maring rajul if'al agawe sapa sira fawadha mongko nyelehake sapa rajul roksahu ing sirai rajul ala fakhidhiha ing atase pupune imroah wa namalan turu sapa rajul. Ya, jadi wes ketemu kangen gitu. Setelah dia sudah ketemu istrinya, dia langsung request kepada istrinya, "Dek, saya berhari-hari itu menangisi dirimu sehingga saya tidak sempat tidur. Saya ngantuk. Saya tak pengen tidur." "Oh iya, silakan tidur, Mas." Tidurlah di pahanya sang istri. Waduh, Jan. Itu iringan musiknya harusnya India. Gitu, malah lebih romantis. Wa bainama huwa lan ing dalem semangsane utawi rajul iku kadalika hale kaya mengkono fawadha id marra dumadaan marra liwatan bihati nemu kelawan zaujah utawa imroah niku sapa ibnu malikin anake raja alias pangeran berarti min ajmali ahli zamanihi
min ajmali ahli zamani saking luweh baguse ahli zamane zaman Ibnu Malik dzatan apane dzatan awake wahaiatan lan tingkae ala jawadin ing atase bagus hasanin kang bagus. Wah, ketika dia sedang pahanya itu ditiduri sang suami, ada seorang pangeran yang tampan lewat di depannya. Rupawan, ganteng, gagah, jengrengit bagus lewat. Six pack lewat. Melengos neng dhek. Ganteng banget. Jadi gregetan gitu mungkin ya. Sang istri yang barusan dibangunkan oleh Nabi Isa. Wah, akhirnya falamma ta'allaqa mongko semangsane kantil apa qalbuha atine zaujah bihi kelawan Ibnu Malik fa'al qats mongko nibaake sapa imro'ah ra'sa zaujiha ing sirai bojone imro'ah suweleh nih ngoten ketika ketemu iki ganteng iki uduk iki skwawuk iki disuwelehne terus dia kemudian apa yang terjadi seterusnya ini alal ardi wa qamat lan jumeneng sapa imro'ah ilaihi maring Ibnu Malik falamma ra'a mongko ing dalem samangsane ningali sapa Ibnu Malik ing imro'ah ta'allaqa mongko jatuh cinta ngoten ta'allaqa mongko gumantung atine sapa Ibnu Malik biha kelawan imro'ah faqalat mongko ngucap sapa imro'ah lahu maring Ibnu Malik khud ngalapo sapa sira ni ing ingsun fa'ardafa mongko gonceng sapa Ibnu Malik kok gampang men ing imro'ah khalfahu ing mburine ing dalem mburine Ibnu Malik wasara lan lumaku sapa Ibnu Malik wastaiqadha lan tangi nglilir sapa zaujuha bojo lanangi imro'ah falam yajid lan ora nemu sapa rajulha ing imro'ah faqtafa mongko ngenut mbureni sapa rajul atharoha ing labete imro'ah fa'adroka lan nemokake mongko nemokake sapa rajulha ing imro'ah faqala mongko ngucap sapa rajul ya bena Malik he anake raja hadhihi utawi iki imro'ah iku zaujati bojo wadon ingsun fakhalla mongko ngeculna sapa sira fakhalli ngoten fakhalli mongko culna sapa sira anha saking imro'ah faangkarot mongko ngingkari sapa imro'ah hu ing omongane rajul. Jadi gini kisah nyata ini. Jadi waktu itu sang suami ngantuk setelah berhari-hari tidur di kuburan istri. Nah, ketika istrinya sudah dihidupkan kembali oleh Nabi Isa alaihissalam, capek ngomong aku sik ngantuk dek piye? Aku tak bubuk ya. Ya wis bubuk Mas. Lah tidur di pahanya sang istri. Nah, ketika itu kan di pinggir jalan, tiba-tiba ada anak raja alias pangeran lewat dengan kuda yang ganteng dan dhek yo ganteng pisan. Ganteng iki selehne iki ketoke kuwo iki. Akhirnya sang suami kepalanya diletakkan di tanah, kemudian dia menuju kepada sang pangeran. Mas, gimana? Ajaklah aku buat kamu dah wis tanpa nego gitu. Wah, akhirnya benar. Yang laki-laki itu kan ganteng dan pengen ini yang cantik ini kan pas. Dia ganteng terus ini cantik. Oke. Ayo tak gonceng. Nah, berangkat gitu kan. Nah, setelah itu sang suami bangun. Jenggelek jebret. Loh, bojoku neng ndi mau ketok romantis kok malah dramatis ngene. Terbuang di selak belukar di sini semak belukar. Nah, wah, akhirnya loh ini ada bekas kakinya ini pasti dia kemana gitu. Wah, akhirnya dituruti jalannya. Oh, ternyata dia digonceng sama anaknya
raja. Terus metuki anake raja. "Hei, Mas Bro. Cah wedok sing mbok gandeng tangane kuwi bojoku." Ngawur mbok gondol. Wah, jadi malah tertuduh anaknya pangeran itu mau anaknya pangeran, anaknya raja itu tertuduh seolah-olah dia yang gondol, padahal yang menawarkan diri adalah sang wanita. "Belai aku dong Mas," gitu. "Kuncengin aku dong Mas," gitu kan. Wah, akhirnya sang istri gak gelem ngaku. "Bukan, saya bukan istrinya." Istrinya dia sudah mati. Padahal ya dhewe sing dibangkitkan oleh Nabi Isa. Wah, akhirnya Faqala mongko ngucap sapa Ibnu Malik anake raja Aturidu ana ta pengin sapa sih. Oh, iya kemajon ya. Waqalat lan ngucap sapa imro'ah lahu maring rajul anak utawi ingsun iku Jariyah Ibnu Malikin budak wadone Ibnu Malik. Faqala mongko ngucap sapa Ibnu Malik Aturidu ana ta karep sapa sira antughira ing yen to njebura sapa sira ala jariyati cemburu antughira nggih ghairah cemburu antughira ing yen to cemburu sapa sira ala jariyati ing atase budak wadon ingsun. Faqala mongko ngucap lahu maring Ibnu Malik sapa ar-rajulu wong lanang, "Wallahi demi Allah inna hasatuhune imro'ah iku zaujati bojo ingsun, bojo wadon ingsun, wa inna sayyidana Isa lan setuhune Gusti Bendoro kita rupane Isa Nabi Isa alaihi iku muga tetep ing atase Isa assalamu utawi rupa keselamatan. Ahya iku ahya nguripake sapa Isa ha ing imro'ah li keduwe ingsun ba'da mautiha ing dalam sause matine imro'ah. Babaina mahum mongko ing dalem semangsane mengkono-mengkono hum utawi zaujah rajul Ibnu Malik iku kadzalika kaya dene mengkono-mengkono al-halah al-madhkurah kondisi engkel-engkelan kuwi mau wa idan dumadaan Isa utawi Kanjeng Nabi Isa alaihi iku muga tetep ing atase Isa assalam utawi robo keselamatan iku za ahum ba napa niki bebera ana bebe mimbaroni baza ahum wa idan Isa alaihi salam baziuhum ana beberoni salasa napa ngene iku bazaihim wa idan Isa alaihissalam bi izaihim ngoten mungkin kelawan ana iza perselisihan bi izaihim kelawan perselisihane salasa ngoten lho. Iza niku perselisihan mirip dengan ikhtilaf, jadi bedanya itu perdebatan bi izaihim. Faqala monggo ngucap sapa rajul lahu maring Isa, "Ya ruhallah, ruh Gusti Allah. Ama hadhihi zaujati lati ahyaitaha li?" Ama hadhi ana ta ora ama eling ama ana ta ora hadhihi utawi iki imro'ah utawi ana ta ama hadhihi zaujati lati ahyaitaha li. Apakah ama hadhihi ana ta utawi iki imro'ah iku zaujati bojo wadon ingsun allati kang ahyaita kang nguripake sapa tuan ha ing allati li keduwe ingsun. Jadi tatkala mereka berselisih, si wanita ngaku bahwa dirinya adalah budak wanitanya Ibnu Malik. Ibnu Malik anake raja iku. Kemudian Ibnu Malik berkata, "Kamu cemburu ya terhadap budakku yang cantik ini?" Wah, gitu.
Kemudian yang laki-laki bilang, demi Allah dia itu istriku. Sesungguhnya Nabi Isa itu telah menghidupkannya ketika dia sudah mati. Wah, ketika masih berselisih seperti itu, Nabi Isa datang, gitu kan. Kemudian laki-laki yang punya istri itu ngomong kepada Nabi Isa, hei Ruhullah, bukankah wanita ini adalah istriku yang engkau hidupkan kembali untukku? Qalan jawab sapa Isa, na'am iya. Faqalat mongko ngomong ngucap sapa imra'ah, ya Ruhallah, he Ruhallah, innahu setuhune rajul iku kadzabun kang akeh goroe, wa ana utawi ingsun iku Jariyatu bin Malikin, Jariyatu bin Malikin, budak wadone Ibnu Malik. Faqala mongko ngucap sapa Isa laha maring imro'ah, ama anti ana ta ora utawi sira iku alati wong wadon ahya itu kang uripake sapa ingsun ki ing sira biinillahi kelawan idin Allah taala halim maha sapa Allah. Faqalat mongko jawab sapa imro'ah, lah ora. Jadi di situ dikatakan perempuan itu membela diri. Nabi, dia kan wanita yang kau hidupkan. Iya ini gitu. Kemudian si wanita itu malah ngomong, si Nabi Isa bertanya kepada si wanita, hei wanita, bukankah kamu yang saya hidupkan atas izin Allah? Dia jawab, bukan. Suamiku akeh goroe kuwi. Ngoten. Aku terus kemudian yang perempuan itu ngomong, tidak, demi Allah wahai Ruhullah. Ngoten. La wallahi ora, demi Allah gitu. Ya Ruhallah wahai ruhnya Allah. Faqala monggo ngucap sapa Isa laha maring imra'ah, rudi bali sapa sira alaina ing atase kita ma ing barang aqaina kang paring sapa kita ki ing sira fasa ki ing sira fasa kautat mongko lugur jeglok sapa imro'ah mayitan hale dadi mayit. Faqala mongko ngucap sapa Isa, Nabi Isa alaihi muga tetep ing atase Nabi Isa assalam utawi robo keselamatan man utawi sapane wong iku aroda kang ngarepake sapa man ayang dura ing yen to ningali sapa man ila syakhsin maring awa-awaan mata kang mati kafiron hale kafir fa'ahyi mongko nguripake sapa ingsun fa'amana mongko beriman sapa man wa matalan mati sapa man mukminan hale mukmin fal yang dur mongko becik ningali sapa man ila dalikal aswadi maring mengkuno wong kang ireng waman utawi sapane wong fa'amana ngaten fa'ahya niku fa'uhya apa fa'ahya gitu urip kok fa'ahya. Jadi ngeten, man utawi sapane wong iku arada ngarepake sapa man ayang dura ing yen to ningali sapa man ila syaksin maring wong mata kang mati sapa syaksin kafiron hale kafir fa'ahya mongko urip sapa syaksin fa'amana nuli iman sapa syaksin wa matalan mati sapa syaksin mukminan hale mukmin fal yangdur mongko becik ningali sapa man iku kudune gak sahsin ila dalikal aswadi maring mengkono wong ireng waman utawi sapane wong iku aroda ngersakake sapa man ayang dura ing yen to ningali sapa man ila sahsin maring awa-awaan mata kang mati sapa sahsin mukminan hale mukmin fa ahya mongko nguripake hu ing sahsin sapa Allahu
fakafaro mongko kafir sapa Sahsin wa matalan mati sapa Sahsin kafirun hale kafir fal yang dur mongko becik ningali sapa man ila hadhil mar'ati maring ikilah wong wadon fa aksama mongko supata janji sapa ar-rajulu wong lanang la yatazawwaju ora bakal rabi sapa man sapa rajul ba'da dzalika ing dalam mungkono kejadian faqala Isa man arada niku abadan ing dalam selawase wa kharaja lan metu sapa rajul ilal barari maring pira-pira alas yang butuh hale nyembah sapa rajul Allah ing Allah fiha ing dalam barari hatta mata hingga mati sapa rajul rahimam mugi melasi hu ing rajul sapa Allah taala halimaha luhur sapa Allah. Jadi kisahnya rumit ini. Ini kalau dibikin kisah nyata itu beberapa episode ini. Jadi istrinya itu ketika dia mengaku sebagai budaknya Ibnu Malik, itu sebenarnya sang suami sudah tahu bahwa itu adalah kebohongan. Tapi siapa sang istri malah ngomong kepada Ibnu Malik, dia itu banyak bohongnya itu. Oh, saya itu jariahnya alias budaknya ini kok, budaknya Ibnu Malik kok, saya nggak kenal pura-pura padahal istrinya. Nah, Nabi Isa malah bertanya kepada wanita itu, kamu kan yang saya bangkitkan waktu itu di kuburan, tak bangkitkan hidup lagi. Oh bukan saya, itu orang lain, itu bukan saya jariahnya ini, saya budaknya ini kok bisa-bisanya. Ya udah kalau gitu, gregetan Nabi Isa. Udah kembali ke awal. Balik koyo asale. Ambruk dalam kondisi kafir. Artinya dia sudah bersumpah menggunakan kata-kata yang gak benar, dia sudah berbohong, membohongi suami, mengkhianati suaminya. Kemudian karena terkete-kete sama cowok ganteng, akhirnya wassalam, dia ninggal. Jungkel ninggal. Nah, kemudian Nabi Isa bersabda. Bersabdanya gini, barang siapa ingin melihat seseorang yang meninggalnya dalam kondisi kafir, kemudian saya bangkitkan lagi, kemudian dia beriman, maka lihatlah lelaki yang di kuburan pagi iku. Kan ada itu pas waktu ayo buka sing bangkit yang punya kuburan. Bangkit. Dia bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Isa ruhullah. Ninggal lagi kondisi husnul khotimah. Padahal ninggalnya yang dulu belum bersyahadat, dia masih kafir. Lah yang sebaliknya, maka lihatlah yang kulit hitam itu sebagai perumpamaan matinya dalam kondisi kafir, dihidupkan lagi menjadi iman, meninggal dalam kondisi punya iman. Nah, sebaliknya, jika kalian ingin melihat seorang yang hidupnya dulu itu beriman dan meninggal dalam kondisi beriman, terus saya bangkitkan kembali, gak beriman dheweke, khianat, kemudian meninggal dalam kondisi kafir, maka lihatlah wanita itu, yaitu wanita alias istrinya sang laki-laki itu. Kemudian karena kejadian itu sang laki-laki langsung kabur menuju hutan. Dia berjanji dalam hati tidak akan menikah sampai kapanpun, ya kan? Dan dia keluar di hutan menyembah Allah sampai dia meninggal dalam kondisi husnul khotimah. Aduh bojoku mbiyen kayak nyapo aku kok ngiyani getone to. Ngiyani kayak nyapo. Tak urip nih ta. Gua gampang request Nabi Isa. Urip tak? Ayo urip kan gitu. Jadi memang salah satu mukjizatnya Nabi Musa itu bisa membuat orang mati jadi hidup kembali, terus bisa membuat orang buta bisa melihat. Jadi mukjizatnya banyak. Nah, salah satu yang diabadikan dalam Al-Quran itu adalah sapinya siapa itu? Sapinya Nabi Musa kayaknya. Itu beda ya. Sapinya Nabi Musa itu sapi yang warnanya kuning, keemasan, yang masih perawan, yang terjual beratnya uang harus seperti beratnya sapi. Coba berapa ton itu uang itu. Jadi ada kisah-kisah yang diabadikan dalam Al-Quran berupa mukjizat maupun cerita-cerita itu. Jadi inilah agama kita terjaga banyak referensi-referensi para ulama yang masih ada berada pada kita.
Bismillahirrahmanirrahim. Sampai mana tadi? Al-hikayah Al-hikayah utawi iki iku cerita fi fadli tawakkul ing dalam keutamaane pasrah diri ala Allah ing atase Allah taala halimuhulur sapa Allah. Ukiya dan critakake ana dan nuni setuhune Dunnun al-Misri iku kana ana sapa Dunnun al-Misri iku yastadu mburu sapa Dunnun al-Misri fil bahri ing dalam laut wa ma'ahulan iku sertane Dunnun al-Misri bintun utawi anak wadon lahu kang keduwe Dunnun al-Misri sohiratun kang cilik fataraha mongko nguncalake sapa Dunnun al-Misri sabkatahu ing jaringe Dunnun al-Misri fawaqa mongko tumiba fiha ing dalem syabkahu apa fiha fawaqa mongko tumiba apa nibaake niku nibaake apa Dunnun al-Misri fiha ing dalam syibkah samakatan ing iwak loh fa'arada mongko ngarepake sapa Dunnun al-Misri akhdaha ing ngalap samakatun minasyibkati sangka jaring faroat mongko ningali sapa niku bintun ha ing samakah tuhariku obah-obah apa samakah syafataiha ngobahake sapa samakah syafataiha ing lambe lorone samakah fatarahat mongko nyemplungake sapa bintun ha ing samakah fil bahri ing dalem segara faqala mongko ngucap sapa Dunnun al-Misri laha maring bintun limada krana apa-apa suwiji doyati nyak-nyakake sapa sira wadon kasbana ing penghasilan kita faqalat mongko jawab sapa bintun lahu maring Dunnun al-Misri ini setuhune ingsun iku la ardo ora rido sapa ingsun bi akli khalqin kelawan mangan makhluk yadhkuru kang dzikir apa khalqin Allah ing Allah taala halimaha luhur sapa Allah faqala mongko ngucap laha maring bintun sapa abuha bapake bintun famada mongko ing apa naf'alu agawe sapa kita fakolat mongko jawab sapa bintun natawakkalu pasrah sapa kita alallahi ing atase Allah wa yarzukuna lan maring rezeki sapa Allah ing kita rizqan ing rezeki mimma saking barang layat guru kang ora dikir nyebut apa ma'hu ing Allah taala halim halur sapa Allah fataraka mongko ninggalake sapa Dunnun al-Misri asaida ing buru wa makata mancing niki jane asaida ing buru wa makata lan meneng sapa Dunnun al-Misri lan bintun ya tawakkalani hale tawakal karone pasrah karone alallahi ing atase Allah ilal masai tumeka maring sore ya dihuma mongko ora nekani huma ing karone sapa Dunnun al-Misri karo bintun apa syai'un suwiji-wiji falamma sara mongko ing dalam semangsane dadi apa waktu isya angzala nurunake sapa Allah taala alaihi ma ing atase karone Dunnun al-Misri karo bintun maidatan ing rampatan hidangan minas sama ikang saking langit alaiha iku ing atase maidah alwanu ta'ami utawi pira-pira wernane panganan wasorot lan dadi apa maidah kula lailatin ing dalem saben wengi tangzilu tumurun apa maidah ila nahwis natai asyrota tumeka maring arahe rong isnatai asyrota rolas nggih isnatai asyrota rolas apa nih sanatan taune
Fadonna mongko nyono sapa Dunnun al-Misri Dunnun anna nuzulaha setuhune tumurune Maidah iku bisa babi salatihi sebab salate Dunnun al-Misri wa siyamihi lan sebab posone Dunnun al-Misri wa ibadatihi lan ibadahe Dunnun al-Misri pamatat mongko mati sapa bintuhu anak wadone Dunnun al-Misri falam tangzil mongko ora tumurun apa al-maidatu hidangan ba'daha ing dalam sause matat fa'alima mongko ngawruhi sapa abuha bapake bintun ana nuzulal maidati ing temen setuhune tumurune panganan hidangan iku kana ana apa nuzul iku bisa babia sebab bintuha la bisa babi ora sebab dheweke abuha paroja mongko jabel narik sapa Dunnun al-Misri ila dhunnihi maring penyonone maring penyanane sapa penyonone Dunnun al-Misri al-Madhkuri kang wis den tutur. Dari ceritanya ini sangat-sangat bagus ini. Jadi suatu hari anak sama bapak berburu ikan di laut, ya kan? Ketika berada di laut, anak memegang satu ekor ikan. Nah, di situ dia melihat bahwa ikannya itu zikir, umi kayak zikir kepada Allah. Kemudian dilepas kembali, padahal itu penghasilan satu kali itu. Bapaknya gak terima. Nah, yo sia-sia dong, kita itu memang memburu ikan buat kita makan, malah kamu nggak mau lepas. Gimana ini? Saya nggak tega, Pak. Saya nggak tega mau makan makhluknya Allah yang zikir ingat kepada Allah. Terus nanti kita makan gimana? Kita berserah diri kepada Allah. Kita nanti akan dapat rezeki yang tidak ingat kepada Allah. Jadi hidangannya berupa hidangan masak yang tidak ingat kepada Allah. Entah itu makhluknya yang kayak apa gitu. Nah, ketika sudah waktunya Isya, jadi sampai sore dia menunggu berserah diri kepada Allah. Isya itu turunlah dari langit hidangan makanan enak-enakan. Wah, makan setiap hari selama 12 tahun. Nah, 12 makan hidangan. Persangkaan Dunnun al-Misri ini disebabkan ibadahnya, puasanya, ngerawatnya, tirakatnya Dunnun al-Misri. Wah, ini sebab aku ahli ibadah ini. Makanya tuh setiap saat turun hidangan dari langit, kita makan bareng-bareng sama anaknya. Lah, ketika anak putrinya itu meninggal, paginya meninggal, malamnya hidangan dari langit sudah tidak dapat jatah. Oh, berarti 12 tahun itu persangkaanku salah. Ternyata 12 tahun ini hidangan turun ini disebabkan ketawakalan atau kepasrahan anak perempuannya itu terhadap Allah Subhanahu wa taala yang tidak memakan makhluknya Allah yang berzikir kepada Allah. Kita bisa mengambil kesimpulan, mungkin kita sedikit zikirnya kepada Allah, kita perbanyak. Mudah-mudahan dengan kita perbanyak, kita nanti meninggal cacing gak doyan, set gak doyan, seperti persangkaan anak wanitanya Dunnun al-Misri, bahwa dia tidak mau memakan sesuatu yang ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba bayangkan betapa indahnya ketika kita memperbanyak hidup kita untuk zikir kepada Allah, sehingga tidak ada satu binatang pun yang rela memakan daging kita karena kita menggunakan tubuh kita untuk ingat kepada Allah. Nah, itu mungkin bisa menjadi perumpamaan lain. Dan kita tidak tahu amalan ibadah yang mana, bagian mana yang akan diterima, tapi setidaknya kita husnudzon. Mungkin dari bagian kecil perbuatan baik kita justru menjadi amalan yang besar di hadapan Allah. Atau sebaliknya, kita menganggap amalan yang besar menurut kita, tapi sebenarnya nilainya kecil di hadapan Allah. Karena kita sudah salah persepsi. Ini jangan sampai terjadi. Maka dari itu, kita mengulang kembali beberapa kisah sebelumnya, bahwa di situ ada kisah syuhada, yang mana kisah syuhada ini sangat seru, ya, sangat seru sekali karena memang ada kalanya bernilai pengalaman yang membangkitkan
perasaan bahwa orang-orang yang mati syahid itu adalah orang-orang yang tetap hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu penting kita ketahui. Misalkan itu terjadi pada diri, betapa kayak apa itu. Seorang mayit dihidupkan kembali kemudian memenggal kepala musuhnya itu. Jadi kemungkinan itu terjadi penaklukan Roma, di mana 4 orang itu adalah pasukan perang salib. Nah, Muslim, satu Muslim yang terbunuh itu mati syahid di hadapan Al-Batol alias pengangguran. Loh, Al-Batol ini mempunyai kisah yang heroik. 2 hari 1 malam dia sama musuhnya dan tak ada yang mengalah gitu kan. Nah, musuhnya 4. Ketika Al-Batol itu bawa pedang, maka maunya maju satu-satu. Nah, maju satu-satu. Musuh pertama mati, musuh kedua mati, musuh ketiga mati, musuh keempat ini sulit mati. Ketika dia sedang perang gitu kan, 2 orang itu karena sama-sama kuat. Sampai menjelang maghrib, akhirnya Batol izin. Bro, gimana? Kita istirahat dulu gimana? Saya belum sholat, saya harus ngodoi sholat. Terus malam ini kita istirahat. Oke, gitu kan kisahnya. Ketika sudah istirahat, besok paginya bangun, perang lagi. Wah, ketika dalam kondisi perang, yang pihak musuh sempat mendudui dadanya Al-Batol dan mau memenggal kepalanya. Batol bilang, jangan gitu, jangan bunuh aku. Ayo, wes sepuronan, ayo, maafkan aku sih. Engko ae, ayo. Wes, akhirnya terjadi juga kebaliknya. Batol berada di atas dadanya si musuh. Ketika mau dipenggal, kamu tadi saya sepuro, tak maafkan. Ayo sekarang maafkan aku. Iya, sampai 4 kali seperti itu kejadiannya. Terakhir, ketika itu ada ucapan dari pihak musuh ngomong, "Loh, iki aku karek mudil sirahmu gampang." Al-Batol bilang, "Loh, tidak, kalau Allah mengizinkan tidak terjadi itu." Ketika Al-Batol bilang seperti itu, bangkitlah sahabatnya yang kemarin dibunuh 4 orang itu, ya kan, tiba-tiba mengambil pedang dan memenggal kepala satu orang yang musuh itu tadi. Terus meninggal. Sebelum dia memenggalkan kepala, dia berkata, "Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun." Nah, dan janganlah engkau menyangka bahwa orang-orang yang mati di jalan Allah itu meninggal, tapi mereka itu hidup di sisi Allah dan selalu diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu, dari kisah-kisah karomahnya syuhada ini, kita bisa mengambil hikmah betapa perjuangan orang-orang dulu itu memang taruhan nyawa. Sekarang memang taruhan lapar kayaknya. Kita sedang taruhan lapar. Kalau dulu taruhan nyawa, sekarang taruhan lapar. Maka dari itu kita berharap kepada Allah, mudah-mudahan wabah yang sedang melanda di seluruh dunia ini akan segera berakhir. Allahumma amin. Nah, mudah-mudahan kita bisa istiqomah, kemudian kita mudah-mudahan bisa menjadi kekasih Allah. Ini banyak kisah yang menginspirasi bagi kita ya, termasuk hal-hal yang berkenaan dengan keutamaan taat itu. Jadi jangan sampai ketaatan yang sudah kita bangun hancur sehari, seperti seorang raja yang kisah-kisah kemarin kita ceritakan. Dia bisa hidup sampai 400 tahun, kemudian iblis menggoda supaya dia mengaku Tuhan, kemudian dia ngaku Tuhan, dan diberikanlah segala pahalanya berwujud perahu dari emas itu, yang jumlahnya 70 atau dimblek noneng gegeredei, blek ya langsung mati. Itu sebagai amalan ibadah selama 400 tahun. Jadi mudah-mudahan dengan kita tetap husnudon kepada Allah, kita bisa melewati pandemik corona ini dengan baik. Kita berpasrah diri kepada Allahnya juga, diimbangi dengan ikhtiar juga. Jadi jaga kebersihan, jaga jarak dengan orang asing yang belum jelas siapa itu, jaga juga tangannya tidak, dan kalau bisa kita selalu punya wudhu ya.
Jadi kita punya wudhu, terus insya Allah imun tubuh kita bertambah, iman kita juga bertambah. Allahumma amin. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muhtahami ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ufil lana ma madaya wasi'al karami taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.